Ya Bahar, hadi sıkma canını. Tamam ya, iyiyim ben. Takmıyorum artık. Emin misin? Eminim. Ne yapmak istiyorsa onu yapsın, bana ne ya? Bence de ya, boş ver. Hem bak burada bizim merkezimiz bitiyor. Öyle. Safiye'yi arayayım ya, unuttum kızı. Arayayım bakayım ne yapıyormuş. Efendim abla. Canım, ne yapıyorsun? Nasıl oldun? Allah razı olsun abla, iyiyim. Kendime geldim. Seni de telaşlandırdım, kusura bakma. Yok canım, önemli değil. Senin bir suçun yok, ben biliyorum. Bak, Nazlı'nın da çok selamı var. Aleykümselam. Sen de onlara çok selam söyle. Doktorların lafından çıkma, tamam mı? Ben geleceğim seni görmeye. Tamam, sağ olasın. İyiymiş çok şükür. Oh, süper. Dolu. Benim. Al. Burada istediğin. Ne olur bak kimseye söyleme. Alacağım mı almayacağım mı kızım? Zaten getirdin buraya beni. Riske girdim o kadar. Tam ver. Bu mu lan aldığım riskin karşılığı? Buraya girene kadar akla karayı seçtim ben kızım. Vereceğim daha fazlasını. Çıkınca. Lütfen. Yazıyorum bunları. Haberin olsun. Postayı koyup çekip gidiyorsun, sonra da arayıp sormuyorsun. Şeytan diyor ki girdiğin delikten bul, ağzını yüzünü kır. Buyur. Buyur. Bir şey mi istiyorsun? Yok ya, öyle market alışverişe ihtiyacın var mı? Onun için geldim. Ya ne saçmalıyorsun sen ya? Sen çok mantıklı konuşuyorsun. Buyur ne ya? Aç şu kapıyı, kocan geldi. Ha, kocam olduğun şimdi mi aklına geldi? Öyle canın isteyince çıkıp gidemezsin, tamam mı? Öyle kolay kolay vazgeçemezsin. Sen beni daha önce de bırakıp gittin. Sonra bir ay aramadın. Bak yine şimdi aynı şey oldu. Ben senin için yangında ilk vazgeçilecekler arasındayım. Şimdi ben geldim deyip içeri giremezsin, tamam mı? Tamam Bahar, haklısın. Aç. Evet, tabii ki haklıyım. Bak açarsan çok önemli şeyler anlatacağım sana. Öyle mi? Dışarıdan anlat. Kapıyı açamam. Bahar, kızıyorum ama. Aa, çok korktum. Açmazsan gerçekten giderim bak. Gidersen git be. Özür dileyeceğine, ayaklarıma kapanacağına bir de beni tehdit mi ediyorsun? Sen ne zaman bu kadar kendini beğenmiş, küstah bir adam oldun ya? Ha bir de hödüğüm, unutma. Evet, hödüksün. Yavuz, kusura bakma. Bana ne zaman benden vazgeçemeyeceğini hissettireceksen o zaman içeri girebilirsin. O zamana kadar giremezsin. Küstah! Küstah! Bir de utanmadan beni tehdit ediyor. Ya sen kimsin ya? Gerçekten kızmış. Sana eline bir çiçek alır gelir. Eli boş götü yaş gelmiş bir de konuşuyor. Terbiyesiz!
Asla bırakmayacağım seni. Tamam, ikna oldum. Güzel. Alet kutusu içeride. Galiba usta çağırmamız gerekecek. Buna da ikna oldum. Nasılsın abi? Nasıl olayım? Nasıl olayım Mücahit? Yalan ortaya çıkmış bir çocuk gibiyim. Bir yanda pişmanlık. Bir yanda utanç sarmış her yerime. Savcı ne diyor abi? Ne desin? Olup biteni anlattım. Bakacağız dedi. Mekanın konumunu bildirdin mi? Delili bulurlarsa ararlar seni. Öyle dediler. Hafızım. Biliyorum sen daha iyisini bilirsin ama... Estağfurullah. Keşke adalete teslim etseydin yakaladığın zaman. Keşke Mücahit. Keşke. Ama vardır bunda da bir hayır. Vardır. Neyse. Olan olmuş artık. Şu üzerimizdeki ölü toprağına bir atalım be. He? Vallahi içim sıkıldı, yemin ediyorum ya. Atalım da yola atalım da nasıl atacağız? Operasyonla aga. Operasyon candır. Benim canım sıkıldığında operasyona çıkınca rahatlıyorum. Böyle dağ bayır gezince, tabanlarım yer alınca... Oh be, dünya varmış diyorum. Hele 25 kiloluk çanta yok mu? Ah! Nasıl da hafif geliyor arkadaş. Size olmuyor mu ya? Yok. Ben size diyorum abi, normal değil. Hiçbiriniz bana inanmıyorsunuz. Normal değil herif yani, yapacak hiçbir şey yok. Kim inanmıyor? Ah! Çaylağıma bak ya. Koynumda idam beslemişim meğer. Estağfurullah abi yani. Hadi lan oradan. Annem arıyor. Ya tam bir ana kızısı. Kızamıyorum da. Seviyorum ya. Feyzullah, oğlum Efendim anne? nasılsın kuzum? Nasılsın Feyziminatörüm? Feyzminatör derken? He, Feyziminatör. Terminatör gibi ben koydum ismini. Ama sen onu bunu boş ver. Sen nasılsın bana onu söyle, iyi misin? İyiyim anne. Sen nasılsın? He, iyiyim ben de yemek yapıyorum. Kuru patlıcan. En sevdiğinden. Ah Feyzullah olsan da böyle sana ellerimle yedirsem şimdi. Vallahi burnumda tutuyor ha. Anne, beni dolma doldurduğunu söylemek için mi aradın? Aa, oğlumun sesini duymak için aradım. Bana bahane mi lazım sıpa? Tamam kızma. Ben de seni çok özledim vallahi. Hem bak, dolmanın kokusu da buraya kadar geldi ha. Lan daha ocağa koymadım sıpa. Ben alırım kokusunu, sen bakma bana. Olsun. Yarın gelince yersin zaten. Yarın mı? He yarın.
Söz verdik oğlum kız isteyeceğiz dedik ya. Unuttun mu yoksa? Eyvah. Eyvah mı? Feyzullah bak beni millete rezil etme. Bak o kadar insan haberi var. Bak o kadar hazırlık yapıldı. Anne dur ben bir komutanla konuşayım arayacağım seni. Feyzullah dur bir saniye. Anne bir dur arayacağım vallahi arayacağım bak. Oğlum bak bana haber ver komutanınla konuşup. Anne hadi öpüyorum ellerinden bak. Keşanlı abim de selam var hadi görüşürüz. Hadi. Ya Gel. Komutanım. Gel Feyzullah. Komutanım müsaitseniz bir şey söyleyecektim. Söyle Feyzullah. Annem aradı da şu kız isteme meselesi için. Evet ya. Ne zaman gidecektik? Yarın komutanım. Yarın mı? Ya başımızda o kadar sıkıntı varken şimdi işi gücü bırakıp da kız istemeye mi gidelim Feyzullah? Haklısınız komutanım. Ben de anneme aynısını söyledim. Ama annem işte. Sen annene de ki müsait olunca komutanımla beraber gelip kızı isteyeceğiz de. Emredersiniz komutanım. Eğer bir sıkıntı olursa ben Esma Hanım'ı ararım. Yok komutanım ben halledeceğim. Tamam. Tamam Feyzullah. Şimdi çıkabilirsin. Ah be anne ya. alo oğlum konuştun mu komutanla? Konuştum anne. He tamam. Bak kaç kişi geliyorsunuz onu söyle ona göre hazırlık yapacağım. 0 anneciğim. Nasıl 0? Bayağı 0 anne gelemiyoruz. Niyeymiş o? Çünkü başımız çok kalabalık anneciğim yani. Kız isteyecek vaktimiz yok maalesef. Bak başlarım senin başının kalabalığından ha. Ben o kadar konu komşuya haber vermişim. Bir sürü insana söz vermişiz. Allah Allah. Olur mu öyle şey Feyzullah? Laf olur, söz olur vallahi. Söz olmuyor işte anne. Feyzullah bana kelime oyunu yapma. O kız yarın istenecek ben başka bir şey söylemiyorum sana. Siz gelin o zaman. Burada yaparız nişan falan hepsini hallederiz ha olur mu? He oldu paşam. O kadar insan toplansın senin ayağına gelsin. Başka? Yok anne öyle ayağa gelmek gibi değil. Toplu tören gibi. Toplu tören. Oğlum sen özel kuvvet değil misin? Kuvvet kısmı tamam ama şu söylediğinle özel kısmı pek uyuşmuyor. Anne ne yapayım? Ya aklıma bir şey gelmiyor ne yapayım ben de rezil olmak istemiyorum ama biliyorsun biz de öyle hadi deyince çıkıp gelemiyoruz. Anladım oğlum anladım. Anladım. Sen kapat telefonu. Kapat senden bana fayda yok. Annem sen halledersin bir şekilde. Ha? Hem oğlunun üzülmesini istemezsin değil mi? İstemem tabii istemem. Sen kapat telefonu kapat. Annelerin annesi. Hadi öpüyorum tanış yanaklarını. Sıpa. Hazır zaman bulmuşken başka bir şey mi yapsaydık? Ne gibi? Ne bileyim, sinemaya gidebilirdik. Ya da güzel bir yerde yemek yiyebilirdik. Sen ne kadar romantiksin öyle ya. Herhalde Fransa görmüşlüğümüz var. Allah Allah. Avrupa görmeyenler romantik olamıyor mu? Hayır tabii de kadınların algıları genelde o yönde ya. O kadınlar seni kandırmış. Allah Allah. Benim daha iyi bir fikrim var. Ne o? Hadi midye yiyelim. Midye. Yani Karabayır'da midyeci olmasına mı şaşırayım? Yoksa senin midye yeme isteğine mi? Sen beni daha hiç tanımamışsın Fethi Kulaksız. Ona ne şüphe. Hadi gel. Eylem. Ben midye sevmem. Kabuklu böcek gibi içim almıyor.
Aa, sushi yiyorsun ama. Ya aynı şey mi canım? Ya Fethi hadi gel, amma uzattın. Bakalım, afiyet olsun. Kolay gelsin. Sağ ol ablam, buyurun. Ne kadar bunlar? Ablacığım şunlar 1 lira, şu büyükler 2 lira. Tamam, şunlardan versene bir tane. Vereyim abla. Buyur ablacığım. Teşekkürler. Afiyet olsun. Güzelmiş ya. Sen de yesene. Yok istemem. Vallahi Karabayır'da bu kadar iyi midye yiyeceğimi hiç tahmin etmezdim. Nereden geliyor bunlar? İzmir'den geliyor ablacığım. İzmir'den. İzmir'den getiriyoruz. İzmir'den her gün buraya midye mi geliyor ya? Seveni çok abi. İyiymiş. Açayım mı bir tane daha? Aç da. Bunlardan değil, özellerden aç sen. Özel derken ablacığım? Anladın işte, incilisinden. Yalnız onlar pahalı biraz abla. Daha fark etmez. Boş çıkmaz değil mi? Bizde yanlış olmaz abla. Eyvallah. Hadi gidelim hayatım. Kolay gelsin. Eyvallah, afiyet olsun. Ne oluyor ya özel falan? Çaktırma. Adamı da kesmeyi bırak, hadi yürü. Anladın mı şimdi niye pahalı olduğunu? Bu. İncisi. Gel gel. Hoş geldiniz. Hangisini istiyorsunuz? Bu uyuşturucu mu satıyor midye diye? Aynen. Yeni peydah olmuşlar sokaklarda. Gidip alalım o zaman. Neyi bekliyoruz? Alacağız. Bekle biraz. Gelmişken birkaç tane de midye yiyelim. Sen beni buraya bilerek getirdin. Hem aşk hem iş Fethi'cim. Yani vakit nakittir. Ha ha ha. Çok komiksin Eylem. Hadi kaybolun burada. Hadi. Eyvallah. Eyvallah. Başlayacağız, 10 numara takacağız. Tamamdır, görüşürüz. Gelin bakayım böyle beyler. Ne oldu abi? Geç şöyle geç. Alayım o midyeleri. Ne midyesi abi ya? Oğlum, oyun oynamayın benimle. Askerim ben. Alayım o midyeleri. Hadi. Ne zamandır alıyorsunuz bunları? Abi vallahi ilk defa aldık. Son olacak o zaman. Anlaşıldı mı? Sizi bir daha o midyecinin etrafında görürsem karışmam. Tamam abi. Basın. Bunların daha yaşı kaç ya? Daha küçüklerini de satıyordur eminim ki. Eylem ben dayanamayacağım, alacağım bu herifi. Bekle dur. Adam gidiyor zaten, huylandırmayalım. Takip edelim. Başkalarına da satmadan alalım şunu. Konuştururuz nasıl olsa. Ya sen de iyice havaya girdin. Narkotik misin sen? Ayarım ya bu uyuşturucu işine. Narkotin haberi var değil mi? Tabii ki var. Beraberiz bu işte.
Midyeci bir baksana. Ne oldu abla? Bu verdiğim midye boş çıktı. Polissiniz siz. Sakın öldürme adamı, lazım bana. Silahsız bir insanı vurduğumu nerede gördün? Sevgilisini vurmuş birinden bahsediyoruz sonuçta. Unutmadık mı biz onu? Fethi yara izim hala duruyor. Vur vur yüzüme vur. Sen de beni üzdün hatırlatırım. Tamam neyse. Nerede bu herif ya? Gel lan buraya. Hayatta sevmediğim iki şey var. Bir midye. İki de sevgilime kalasla saldıran midyeci. Midye ha? Kim veriyor oğlum bu akılları size? Ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz diyor hala. Çoluk çocuğa hapse atıyorsunuz. Bir de ne istiyorsunuz mu diyorsun lan? Tamam yeter. Kim getiriyor size bu uyuşturucuyu? Bilmiyorum. Bak, bu arkadaş çok sinirli. Eğer söylemezsen seni onun elinden alamam. Her türlü alamayacak zaten. Hadi konuş. Seni tek parça halinde götüreyim karakola. Vallahi bilmiyorum. Karabayır'da bir yer var. Her hafta aynı gün gidip oradan alıyoruz malı. Sattığımızın parasını da geri bırakıyoruz oraya. Kendi payınızı çıkarıyorsunuz tabii. Öyle tabii. Taş mı yiyelim biz? O kadar emek harcıyoruz. Bok yiyin siz, bok! Lafa bak! Neresi orası göstereceksin bize. Tamam göstereceğim ama beni yok edin olur mu? Beni hapse falan atmayın. Beni hapse atarsanız bulurlar beni. Bu adamların şakaları yok. Oğlum, bu adamlar terörist abi, terörist. Eylem. Bu herif beni gebert diyor. Tamam sakin ol. Çök yere. Çök. Alo. Muhbirin verdiği bilgi doğru çıktı. Uyuşturucu Karabayır sokaklarına kadar inmiş. Ama piyasaya sürmeden deniyor da olabilirler. Tamam. Biz birazdan geliyoruz adamı teslim almaya. Nasıl dağıtıldığını, kimin getirdiğini çözmemiz lazım. Tamam, konum gönderiyorum. Eylem bak, bu mesele bizim için çok önemli. Uyuşturucu yayıldıkça hem terörün finans gücü büyüyor hem de gençlerimize zehirleyerek ülkemizin geleceğini karartıyorlar. Selim artık bizim için daha da kıymetli hale geldi. Bu işin arkasındaki isim o olabilir. Dikkat edeceğim. Sakın ilişkini koparma Selim'le. Ve öğrenebildiğin her şeyi öğren. Tamam. Bayağı sevilecek bunlar sokakta. İlk parti erken tükendi. Bunlar da aynı hızla tükenirse daha çok mal gerekiyor. Sorun değil. Ödeme nakit olduğu sürece istediğiniz kadar. Böyle çantaya sığacak paradan bahsetmiyorum. Avrupa'ya da yayacağız. Milyar dolarlık alımlardan bahsediyorum. Ben hedefinizin gayet farkındayım. Bir torba mal için buraya geleceğimi düşünmedin herhalde. O zaman iyi anlaşacağız. Dediğim gibi ödeme nakit olduğu sürece iyi anlaşırız.
Aracı olan dostlarımıza da selam iletirsin. Olur. Sayın Büyükelçim. Çolak, ne bu, ne oldu sana? Önemli bir şey değil. İş kazası diyelim. Böyle mi çıkacaksın milyonlarca seyircinin karşısına? Ben sana canlı yayın ayarlıyorum. Şu haline bak. Kaç kere söyledim daha dikkatli olman lazım artık diye. Haklısınız Sayın Büyükelçim. Son günlerde yaptığınız planlar o kadar hoşuma gidiyor ki. Ne deseniz kabulüm. Otur otur, kalk kalk. Ne yaptın, çıktı mı adamlar yola? Çoktan çıktılar. Planımız tıkır tıkır işliyor. Sıkıntı yok. Sayın Büyükelçim, bir misafirimiz var. Kimmiş, gelsin bakayım. Beni özlediniz mi? Nasıl yaşıyor bu? Ben de seni çok seviyorum. Canım benim. Çolak dur, indir o silahı. Bu adam Türk devletine çalışan bir hain. Türk askeriyle defalarca karşı karşıya geldiler. Burnu bile kanamadı. Nasıl oluyor? Yaralandım. Bana masal anlatma! Yemezler! Çolak, indir şu silahı. Sarı'yla kaçıncı yüz yüze gelişleri? Nedense ne ona bir şey oluyor ne de buna. Sence niye? Agah, bu iş benim de canımı çok sıkmaya başladı. Çolak şüphelerinde haklı olmasın. Sayın Büyükelçim, bakın karşınızdayım. Buradayım işte. Hain olmadığımı her türlü ispat edebilirim. Buyurun, size açık çek. İşte bunu hep birlikte anlayacağız. Agah Bey'i bu gece çok iyi şekilde misafir edin. Yarın onunla küçük bir işimiz olacak. Emredersiniz. Büyükelçim, sevgili Çolak. Umarım iyi bir plandır. Umarım çok iyi bir plandır. Hiç merak etme. Hain mi değil mi yarın anlayacağız. Hainse senindir. Ne istersen yaparsın. Hainse ne istersem yaparım. Güzel. Yarın biraz kan dökülecek galiba. Yapma, ne olursun yapma, suçsuzum ben. Yalvarıyorum yapma, ne olursun yapma, yapma.
nasıl girdin buraya? Gördün mü bak. Senin de vicdanın varmış. Ne diyorsun sen be? O çocuğu öldürürken tereddüt ettin. Pişman olmuş birini öldürmenin yanlış olduğunu anladın. Umurumda bile olmadı. Çektim vurdum işte. Yaptıklarını ve sonuna kadar inandığın şeytanı sorgulamaya başladın. Kes sesini! Allah bize iyiyi ve kötüyü gösterdi. Sus. İyiyi ve kötüyü seçmemiz için bir de vicdan verdi. Yok! Benim vicdanım falan yok! İstediğin kadar inkar et. İnsan herkesten her şeyi gizleyebilir ama vicdanından asla. Yeter! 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 Sus artık! Yeter! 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 Duyuyor musunuz beni? Kalkın dedim. Kalk, kalk, kalk. Hemen hazırlanın. Emredersiniz komutanım. Kalk, kalk, kalk. Hadi uyan. Kalktık komutanım. Emredin komutanım. Hadi hazırlanın hemen. Hadi aşkım. Ne oluyor ya? Hayırdır? Bu saatte pek hayırlı değil gibi dayıoğlu. Mücahit, Feyzullah, kalk, kalk, kalk. Oğlum sen böyle mi uyuyorsun? Evet komutanım. Ya niye herkes şaşırıyor ki? Siz böyle uyumuyorsunuz mu? 5 dakika içinde içtima alanında olacaksınız. Tam tesisatlı. 4 dakika 59, 58, 57. Hemen hazırlan. İşte ben bugünler için böyle uyuyorum oğlum. Abinden hiç feyz almıyorsun ki. Ne diyorsun, ne yapıyorsun ya Allah aşkına ya? Niye toplandık diye sormak isteyen var mı? Unuttuğunuz şeyleri hatırlamanız için toplandık. Neleri unuttunuz? Var mı söylemek isteyen? Ben söyleyeyim. Burasının Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en özel birliği olduğunu unuttunuz. Seçilmiş kişiler olduğunuzu unuttunuz. Şartlar ne olursa olsun kendi başınıza hareket etmemeniz gerektiğini unuttunuz. Hepinize söylüyorum. Başına buyruk hareket etmenin bir bedeli olduğunu unuttunuz. Bu bedel bazen ödeyemeyeceğiniz kadar ağır olabilir. Birinin yanlışı hepinizin yanlışı olur. Bunu unuttunuz. Kardeşliği unuttunuz. Birlik, beraberliği unuttunuz. Ve en önemlisi bu üzerinize giydiğiniz üniformanın anlamını unuttunuz. Bunları hatırlamanız için birlikte bir yolculuğa çıkacağız. Zor bir yolculuk olacak. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol.
İnsanız. Bazen hata yaparız. Bazen ağlarız. Duygularımıza yenik düşeriz. İnsanız. Bazen çaresiz hissederiz. Bazen uçurumun kenarında. Her duyguyu dibine kadar yaşamışızdır. Bir tek yalnızlığı bilmeyiz. Birine canını emanet etmek zordur. Birinin canını kendi canından öte tutmak zordur. Ama gerçek kardeş bunu gerektirir. Attığımız her adım, aldığımız her nefes birdir bizim. Birimizin eli diğerinin elidir. Birimizin kalbi diğerinin kalbidir. Birimizin hatası hepimizin hatasıdır. Birimizin canı hepimizin canıdır. Bazen yoruluruz. Engeller giderek büyür. Ama asla korkmayız. Tek vücut oluruz. Bir oluruz. Engeller ne kadar büyükse biz de o kadar büyürüz. Bazen düşeriz. Kalkmaya çalışırız. Kalkarız. Tekrar düşeriz ama yılmayız. Düşe kalka güçleniriz biz. Yollar bitmez. Tuzaklar bitmez. Ama biz de bitmeyiz. Bin oluruz yine geliriz. Korku nedir biliriz elbet. Ama kendimiz için değil, kardeşlerimiz için korkarız. Sevdiklerimiz için korkarız. İşte o korkudur bizi korkusuz yapan. Birlik, beraberlik, dostluk, kardeşlik. Bunlar bir kelimeden fazlası bizim için. Bunlar bizi yaşatan değerlerdir. Bunlardır bizi her zorluğa rağmen dimdik ayakta tutan. Bunlardır en pes edeceğimiz anda bile bizi hayata bağlayan. İyi. Sensin. İçimizi ısıtan, yüzümüzü güldüren. Kan kardeşiyiz biz, can yoldaşıyız. Vatan için mücadele veririz. Bu uğurda hataya yer yoktur. Ama hata yaparsak da dersini almasını biliriz. Sarsılıp kendimize gelmesini biliriz. Yeniden doğmasını biliriz. Daha güçlü, daha cesur, daha kardeş. Yeniden doğmasını biliriz biz.
Komutanım, ben kendimi niye daha iyi hissediyorum? Bir gariplik yok değil mi bende? Ha? Hepimiz daha iyiyiz oğlum. Şöyle düşün. Asker formatıydık, kendimize geldik. Sizden bugüne kadar zerre şüphem olmadı. Bu sadece bir hatırlatmaydı. Ruhunuzun arınması, zihninizin temizlenmesi, bedeninizin daha da güçlenmesi için ve neden burada olduğunuzu asla unutmamanız için. Şöyle bakıyorum da baktığım zaman işe yaradığını görüyorum. Sizinle her zaman gurur duydum. Şimdi de gurur duyuyorum. Arkadaşlar, burada toplanmamızın bir sebebi daha var. Yavuz komutanınızın tekrar göreve nasıl döndüğünü merak ediyorsunuzdur. Şimdi burada duyacaklarınız hayatınızın en büyük sırrı olacak. Ve bundan kimseye bahsetmeyeceksiniz. Bu zamana kadar ülkemizi parçalamak için çok şey denediler. Düşman yapılar bizim içimize adamlar sızdırmayı denerken biz de onların için adamlar sızdırmayı hedefledik. Ve başardık da. Bunu sadece üst düzey yetkililer biliyor. Ben de yeni öğrendim. Şimdi de sadece sizler biliyor olacaksınız. Yavuz komutanınızın babası gerçek bir kahraman. Nasıl yani komutanım? Agah mı? Gerçek adı Hamit Karasu. Bizim istihbaratımız için çalışıyormuş. Vatanına hizmet etmek için teröristlerin içine sızdı. Yavuz'un babası vatanı için öz oğlundan, karısından, ailesinden, geleceğinden vazgeçti. Yani sizin anlayacağınız kalbini söktü çıkardı yerinden. Biz bir aileyiz. Arkadaşlar biz bir timiz. Bu anlattıklarım buradaki herkesle birlikte mezara kadar gidecek. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Komutanım. Yavuz komutanım. Nasıl sevindim bilemezsiniz. Sen bir de bana sor Çaylak. Sen bir de bana sor. Oh be komutanım. Sırtınızda dünyanın yükü vardı. Kuş gibi hafiflemişsinizdir. Aynen öyle Hafız. Demek ki Yavuz komutanı durmadan korumasının sebebi buymuş. Origamiler falan. Düşünce şimdi her şey yerine oturdu valla. Ya zaten Yavuz komutanım gibi bir adamın babası terörist çıksaydı genlere ve bilime olan inancımı kaybederdim arkadaş. Vallahi. Yalnız şeyi soracaktım komutanım. Korhan Paşa. Ölmemiş. Babamın bir oyunuymuş. Vay arkadaş ya. Kesin babası. Babası bak kesin babası. Efendim? Komutanım, sınırın hemen kuzey bölgesinde birkaç gündür hareketlilik gözleniyor. Çolan adamları bölgede bir mekana konuşlanmış. Çolan yardımcısı da bölgede görmüşler. İstihbarat yerini tespit edebilmiş mi? Evet komutanım. Yeri ve bilgiyi onayladılar. Tamam. Hemen timi yönlendiriyorum.
İstihbarat mı var komutanım? Çolak'ın adamları birkaç gündür sınırın kuzey bölgesinde faaliyet gösteriyorlarmış. İstihbarat yerini tespit etmiş. Bu Çolak'ın yardımcısı da orada olabilir. Üst düzey bir terörist yani. Aynen Yavuz. O adamı bulursak Çolak'ın bir kolunu kesmiş oluyoruz yani. Aynen. Aynen. Siz iyi misiniz? Sizi biraz zorladık ama başka bir tim yönlendirebilirim. Aslan gibiyiz komutanım. Daha bile iyiyiz. Güneş gibi doğduk komutanım. Güzel. O zaman siz hemen bölgeye geçin. Ben de hareket merkezinden size destek veriyor olacağım. Emredersiniz komutanım. Aslanlarım benim.